Yesus Kristus nang bai tini hanya hai rum bijap noti serang lai piona baina ni berkat na ngi tongka on pai sugya ko bade vlog layana chapter 15 14 ni chimi 18 jora korwana koro kok bokrok bai sujak tongo Paul tam ni bagai omo hai suikya ani taku brok norok borok kaham mangse nei ang sawiman suko norok elem kereng mang pia norok kicing norok purenggai mano hunei bo ang norok no kok thai nei thai tham mui toke ruthani ang kisa kha torui omono suikya bini borok rok ni thani Kristo Jisuni seleng ngai samung klaina bagai kaito ani khairok mabai ang kha toro bini borok rok no phola kathar bai kaito ni thani yaparui borok kaitor bai yachak jak thung hunei ochai rok samung klaima hai kaito ni aroni kothma kaham no ang piro hake Kristo Jisu bai thansa ngai ang kaito ni bagai samung klaima no tui kha tutung ngai mano rok no kaito no kok khana runa bagai Kristo ani yak tui klaimani simi se ang khatorui sanai yak bai khuk bai soidom ni samung tei hawo nugya samung nukma bai pia pholani phan bai Kristo omono klaika hake Jerusalem simi ilirik jora yang bebago no ang Jisu Kristo ni kothma kaham no paisugui pirui paikya verse 21 jora te khoroksani nokthai tisajak ya tuike Kristo ni bumung khanaya kho abo tui roko kothma kaham pinani abose ang nayo elembago hai hini samahai bini kothma sajak yarok borok nuknai bini kok khanaya rok borok sinai elemba poni mani bisite kai tasana kataw ke hamare plaiten kesen pro Paul bo teman bagai to kok no suina ni nangka ono jeng ro siwi mana oro hai ni bo sawo narok borok kaham mangse nei ang sawi mansugo Paul oroni rum ni mothani borok rok no borok kaham nei bo siu borok ni Kristan tongmung bo borok kaham kena tongui tongo kaito ni kok thai no borok naragi no tongo tei kwangma borok ni bisukti bethai bo nokhari ba thai tongo ge omo haina oren bisukti jeng tama sereng thai Kristan ni langman kha mono jeng bethai thai nani Kristo ba kaito jungno muchungo bethai thai thang hani bagai na Jisu Kristo John chapter 15 no sawo ang bai kapai tongdi anggur bedek bu phango kapai jai kapai abo bethai thai mi angka anggur bu phang neroke bedek ni sama kes kebu Kristan rokni bekha obo hai neng thai tak lobmung go sama hai neng asuk ani bagai khaimani ang ni bagai tama khlainai tomano khlainai ba tamabu khlaisinai ngai bo naituk ma hai jeng Kristan rok kebu Kristan ke on naituk ni nang kaito ni hani bagai tama khlainai bo to ani bagai thikya Calvary Crosso khachi jagi thikya bo asuk khlaimani anu mothang ni bagai angbo ni bagai tama khlaisinai ogono jeng naituk thai kebu Kristan ke hani bagai takuro bukuro Roman ni motha
ni borok rok borok Kristo no tui borok borokni simung tongo tei borok kaisa bai kaisa tuba lai thani ba kharag rolai thanio borok phorunglai thanio borok mane borokni jogyo tongo jepro जों kaisa bai kaisa chuba layo kharag rolayo jepro जों kaisa bai kaisa chuba laimani tongo phag rag laimani tongo kharag laimani tongo kaisa bai kaisa chuba laimani tongo जों waisho lengui ba kosto phana ngai bana asuk khaika tei khaimalia oma hairo bukha haibana bible sawo kaha khaithani chuba laithani chuba laimani samung kaha ba kaisa kok bai sawani ke samung kaha khlai thani wo talengdi talengjakdi hani Paul samani dong samung kaha khaithani wo lengyawini khlai dongdi Pari Galatian no nari Galatians chapter 6 verse 9 to 10. Orang ini sawo abo baino faidi जों samung kaham khlai mano tayakadi जों khabayawi samung kaham khlai tongkha hanke ranani jora haino sophainai hake abo baino lama man brum brum जों jotoni no kaham na ma khlai thai aboni bere se जों hai poito khlainai takubrokni ke teibo ma khlai thai klayo in English okay sawo let us not grow weary while doing good samung kaha khlai thani ba borok no kaitoni thani to wani ke जों samung kaha ni bising tini ma to samung kaha ma phono ge borok ni bagi samung kaha khlai wani ke podre pod kosto tekto haya hojak podre pod ungjak nai sadok jak nai haibana kaha ni bagi leng thai kri ba samung kaha no yakadi nisho should not grow weary nisho let us not grow weary ta leng di maniko leng pana leng yawi leng mano leng ya yawi leng mano leng wa yawi sing kai kri samung no khai di ni Paul samai to ai bagi mothawo ba Kristo takubu khurok ba borok rokni bwskango जों bwybai swrungjaknai naisajaknai nahorjaknai hamjaklainai omohai जों wngthai hingke जों Bible sawo kaisa bai kaisa samung kahani bagui kharag rolaidi hajaklaidi chubalaidi ni sawo Hebrew chapter 10 verse 24 get oro borok belekna borokni Gyan Simani oro Paul borokno manai kuchu ke samani जों nugo borok Kristo no tui srungmani ba simani borok dong Korinthia no ukok no sawo pada pila Korintha nari chapter 1 verse 5 by 6 hingga जों bo omohai ni thai tamni hingba Kristo bai thansa ngmatui norok bebagono gnang ngbaikha norok bebagono kok sana krung ngbaikha bebagono sibaikha Kristo ni kok norok ni bisingo krakungsuk mabai gesung Kristo ni kok sini bisingo krak ngkake जों bebakno sinai rungnai khlaimangnai pilas kangke Kristo no जों sina nangrana boni kok sini bisingo krak nang nangrana
Colossians chapter 3 verse 16 ukom sawo nini bonni kaituni ko jeni thani bisingo tongpaitheng krak ngi tongpaitheng nijong ge omo haikino जों kaituni kok bai जों krak nani nangnai kaituni kok bai जों simung जों siwani nangnai Kristono tui जों tebu siruruk ngori nangnai tebadi haini kibil thang pisnai verse 16 nang pori piana Malaysia 15 by 16 norok no kok thainei thaitam muito khere thani angkisa khatorui omono suikya bini borok rokni thani Kristo Jisu ni seleng engai samung khlaina bagai kaitor ani khariok mabai ang khator bini borok rokno phola kthar bai kaitoni thani yafarei borok kaitor bai yachak jak thung hnei ojairok samung khlaima hai kaitoni aroni kothoma kahamno ang pio bol sawo kaitoni aroni kothoma kahamno ang piro jepro kubun dofa ba Israel no karei je dofa bon kubun dofa borok kaitoni thribai susajak kaitono poito khlaima bai gaboro kaitor bai yasak jago Kristoni thribai sujakmani yagulo boropo yasak jago ge omo haino mane जों ज' tono mothangjago boni theibai Jisu Kristoni theibai जों jepro Jisuno mano hanai hono apro जों kaitoni mokolo goजों ongkha mane जों jini sungsok goजों khlaijakha phiaba जों mothangjakmani yagulo ba Kristono mamani yagulo haini hai जों goजों kheno dongno nangnai goजों kheno dongno nangnai manena जों morge dosokliya haibano tabo Jisu Kristo Peter no sama hai jepro sagrini Jisu Kristo sagrini yakung su apro Peter tamaisa nang ani yakung sumaya angno suwani ro yang nai ne omo english maya hi Peter sa aga Jisu Kristo apro tamaisa nang angbai yakung suja yangke nang angbai kri ge uloke Peter tamaisa baya ano ani yakung ya ani bokrong se suirosi apro ke Jisu sawo teitu kujak boro teitu kubani nang phaya besak suwani nang ya yakung sukini pai teitu kujak mane tambo boro जों mothangja haibano जों yakung suwan nang mane tambo जों tukukjak pano thuwani skang yakung rok su omo haino ane जों goजों khe tongna nangnai o sungsarang kha sungsok bai kwplung kaitor jini sungsokno sufano जों haini hai iyang nang phimano nang kangke boni samungno जों khlaimaya wngnai haini bagui जों yakung suwi tongna nangnai tudu tukukjak kha haibano yakung suwan nangui omono saw haini bagui Roman chapter 12 sawo nirongni bwsakno gothangui no yapari tongdi omono goजों khe tongmani जों yapari tongmani nangnai oro जों jepro kaitono yaparo जों gufur goजों no yaparo ga omo haino sak no kaitono yapari tongmani sak goजों khe जों tongmani nangnai Malakayo tongmani Malakai chapter 1 verse 8 semai kesawo Malakai chapter 1 verse 8 ang poriwono norok hayawo mokol pula malrokno ratharui yafarmani abo chaya yadiba tei petua eba yakung hamya mal matarok ratharmarokle aro nung derama krida hanui khaka abo tui hairokno hani tuipangno rui naidi bo abo bai bkhade phurjakno tei nini bagui kahamde khlaino hnui kaplaisa subrayong saw
ro Israel ro omoni jorabo malakini jorabo borok kaito no yapal mani mokol nugya deraja betwa tormalia obahiram musi mane Tuglia no yapale hani bagino sawo ro raja no yapal nai di raja de mo hai no yasak no enggak sung bahai no sung kaito no yapal pro ke sung kesung no mana no sung sak kufur kesung ke pangui sung kaito no yapal tai kaito no sung sak no yapal bilas kan yapal tai di yapal sak no yapal ni bagai ke sung kesung kufur ke tongai nang nai gase kaito yasak nai sung suzaka sung sanctify gesung bahai ke hai kosong khlai mane hai hat luyo ba har pe ko tong thok jadi mano jung suza jung kesung Bible sawo 1 Corinthians chapter 6 verse 9 with 10 no jung bahai ke hai yaro with kerung ni tong phinai okay kai don thani kusung kosok rok borok kai don hawa jaga krei sebaro kusung kosok je kai don maya ko Kristo no yasai the Bible sawo jung engkha ochai te raja hai bagai raja jung raja te ochai engma bai jung sakno kai don thani yapare tong thai Revelation wo kop no sam jung kai don thani jung yapar thai Paul hai bos samani kop no pari ki thang le pisnai Romans chapter 15 verse 8 18 by 19 bini borok rokno kaitono kok khna runa bagai Kristo ani yakte khlaimani simi se ang kok torui sanai yak bai khuk bai soidomni samangte hanugya samang phunuk ma bai phia pholani phan bai Kristo omono khlaika hake Jerusalem ni simi ilirik jora yang bewagono ang Jisu Kristo ni kotoma kahamno paisugui pirui paikya Paul o kokso ang kabang ma samang kaipano ani bagai Jisu Kristo u kaimani kok no se ang sao ngabo boni sakni bagai mung sapano sakno kung suproya sakno torroya Kristo ni mung no toro rohai jo Bobeba klaimani no si ang sao ang klaimani mung sakri bo klaimani no si verse 21 by 22 21 elembago hai hinai samahai 20 by 21 tei khorok sani nokthai tisajako teike Kristo ni bumung khana yako abo tui roko kotoma kaham pirnani abo se ang nayo elembago hai hinai samahai bini kotoma sajak yarok borok nuknai bini kok khana yarok borok sinai Paul jepo prono omai kesa ang jepro kaitani kok sawo ang ani phan bai ang saya piaba kaito sewo khlairo kaito se khlairo kama sungsa sama agini pilani roko motha chengro roko sungno kabangma soidongni samang rokni bising tei kaito samang khlaimani ge Paul kabangma Paul no kaito Paul ni bising tei kabangma soidongni samang khlaikya borok kabangma kaito borok no phan rogui borok podre Paul ke pilani jorabo borok soidongni samang phunukha ge a jorabo
toni bagui kaitor bot no omohai soidomni samon khlaibani phanro tomoni male apro bible ko suijai ko te borok rogo kristono yasak boni borok kubui ke yasak mai tomoni male kristono borok kubui ke sisini yako Jews rok to borok no kaitor ni sakno gosiu ni amo khaisi borok no Jesu Kristo no kaitor ni gosi ma bisi bono krusoroi buthar inka ajorawo Kristo ni kokpirani belekhan kosto hainbagei kaitor ajorawo soidom ni samang khlaino ni phan rokha yete jotoni thani Bible bu kri piaba tabok sini thani Bible tongo gatjeng Bible baini kothma kaham pirin mano omai soidom ni samang nai gatjeng nugu borok no kaitor soidom ni samang kama sangsa samang khlaino ni o phan romani inka kaitor ni kok thaino kaitor ni kok thaino confirm khlaimani bagis omon kaitor ni kok thaino kaitor ni kok thai borok ni kama sangsa samang bai omo borok kaitor ni borok na ba kaitor ni kok na ni confirm khlaironi bagis gaje pro boni sagri rok kaitor ni kok piru apro borok rok no borok kaitor ni borok Kristo ni borok kaitor ni kok mu piri tunggu nei siron bagi boron bisingte kaitor kama sangsa samang khlairo pia watabo kama sangsa nanglia joto sangsara Jesu Kristo suabu siu khana khabaro the Bible bu tong tabo phari Mark chapter 16 verse 20 wat masa pia watabo bu kubang mu borok soidom ni samang nei no kawama khlai dong baikya abro bebak na soitan ni samang second Thessalonian ukok na so Mark chapter 16 verse 20 tongno porikena srai ke jeng siwi mana sagri rok thangai ha ganangai pirikya pia subrai borok bai baksa samang khlai borok pirmano soidom ni samang bai kubuike phunuka borok pirman no soidom ni samang bai kubuike phunuka hai ujorawo Gentile rok Jesus habu siako Jews rok to buthar si tongko hai bagai bo kubuino kaito bo thimani yagulo bo kuthini thangi basamani yagulo Jesus Kristo no kubui Messiah Christ nei sijaboni bagai soidoni samun boroni ungklogo borok kopi mani ungklogo borok khlairo kaito khlairo borok ge hai soidoni samun ekmatro boni purpose engka boni reason engka kaitoni kok thai pirmani borok sagri rok pirmani obok kubu kaitoni kok thai ni borok confirm khlaimani bagis pia tabok ni jorawo engke jengnugo soitan se paithak ni molo second Thessalonian wasawo chapter 2 verse 9 no paithak ni molo soitan podre pod soidon ni samang hamung samiya hamung siniya kamang ma podre pod samung bai bo phainai ni sam hai bagai muitona gudi engke Matthew Matthew 24 verse 24 wo kok sawo omaike antichrist ba donai kubun false prophet ro omaike saphainai nei sing obo kaisa tema Jesu phayoni kaisa sign ukok so
2 Corinthians chapter 11 hago sau ko jaga na kok sau ang saka 2 Thessalonians chapter 2 verse 9 2 Corinthians chapter 11 verse 4 pada orang 11 verse 4 jeng norok ni thani pirma ajisun 14 se 14 11 14 abo wana masungsa samungya soitan bo pohor ni suari haike sakno mul pilih mano soitan bo pohor ni suari haike sakno mul pilih mano keseng sawi manka de ajorago soidom ni samung kaitoni kok thai no i borok kaitoni kok thai no piri tongo ni soi khlai sirowani borok no sirowani bagise soidom ni samung khlaiwani borok ni thani phanro sagri rok ni thani tabo nanglia tabo kwbang momo hai soidom ni samung hi khlai tongnai rok kwbang no 99% no soidom ni samung Betul Bible okong sau soitan omah ya pene. Jeng orang palestina tirin bagai jatuh hambai.